Oke. Terus, oke, kita mau bongkar notebook Acer. Ini kendalanya keyboardnya udah error, terus sama kita mau update RAM. Ini keyboardnya kita udah order, udah datang untuk barunya. Ini harus diplastikin. Dan ini bawaan RAM-nya itu 2 GB, kita update ke 4 GB, oke, biar lebih enteng. Rencananya nanti akan kita kasih Windows 10 notebook ini. Ya, langsung aja mulai kita bongkar. Ini notebook Acer tipenya ES111. Datang nggak bro? Oke. Kita mulai. Keyboardnya dulu. Ini notebook ini menggunakan keyboard tanam ya teman-teman. Nanti kita buka semua dulu ini. Yang pertama kita buka baterainya dulu, dan ini soketnya kita buka dulu, semua dimasukin cepat semua. Ini kita pertama buka baterai dulu ini karena keyboardnya ditanam ya. Kita buka board baterai dulu. Kita mancang. Ini baterai nggak full ya teman-teman. Baterai itu ini, tapi lumayan awet karena baterai lumayan lithium. Simpan ini semuanya. Nah, ini kita copot dulu harddisknya. Oke, harddisk kita copot. Ini kita copot.
Nah, ini kan sebenarnya ini lemnya mungkin pernah ganti tapi pemasangannya kurang rapi ya untuk pengelemannya. Coba dicopot. Ini motherboardnya kita copot juga karena keyboardnya di bawah motherboard ya. Ini di bawah baut. Tiga di sini teman-teman. Oh ya, ini soket keyboardnya yang lupa dicopot juga. Nah ini motherboard cuma segini yang kecil. Nah ini RAM-nya nanti kita ganti dengan yang 4 GB, bawahnya cuma 2 GB. Tesnya dikit dan yang seperti. Oke, ini kita mulai copot keyboardnya. Jadi kita copot pelindungnya dulu teman-teman. Nah pelindung ini kita copot engsel. Nah ini ada atas teman-teman. Nah ini yang nah, oke, copot ininya. Nah ini tuh pelindungnya teman-teman ya. Jadi harusnya ini sebenarnya bisa dipakai lagi nanti. Diganti lemnya aja nanti. Pakai lem bakar ya. Ini kemarin kurang panas. Ini kita copotkan dulu. Nah, satu karena ini prosesnya pakai keyboard tanam, jadi dia nempel pakai lem bakar. Tapi seperti ini nanti masih bisa menggunakan tidak perlu lem bakar si penggunaan buahnya.
itu nggak apa teman, memang agak-agak berisik karena nyopotnya ini keyboardnya, nanti kita ganti. Oke, ini keyboard lama. Bersihkan dulu. Keyboard baru, keyboard baru teman-teman ya. Nah, sama aja kan, nanti keyboardnya kita coba pasang. Password dengan mengangkatkannya kembali.
pasang dulu pelindung ini. Ini kok dimasukkan ke sini ke sana ya. Dia udah kasih teman-teman ya. Nah ini sudah ada. Oke, ini kita lem coba pakai lem ini udah enggak rata lagi, ini udah cemilannya.
Udah cukup. Coklat lemon. Oke, udah cukup. Kita pasang lagi, coba pasang motherboardnya. Nah, kembalikan engsel ke seperti semula. Lalu kita baut juga. Ya. Ya, hampir lupa. Kita akan mau ganti RAM-nya. Ini RAM-nya yang 2 GB, kita buka RAM yang SSD. 3. Ini enak, stabil.
sama disknya. Baterainya. Tutup.
Oke, udah beres kita baut semua. Kita cek ke atas, kita cek bautnya muncul semua ya. Ini baut baru. Kita coba bismillahirrahmanirrahim hidupkan. Sini baterainya. Oke, saya nggak tahu ini tadi seperti ini bermasalah, entah ini atau memang laptop nggak support. Coba nanti saya coba di laptop lain dulu, cek ini hidup atau enggak RAM-nya. Ini kembali lagi pakai RAM yang 2 GB.
close dulu, nanti kita lanjut lagi. Oke, terima kasih.